Selamat siang Adek. Apa ini benar dengan Adek Irma? Iya. Baik, perkenalkan saya Perawati Tania Nur Safira dari Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur. Sini saya akan melakukan pemeriksaan tindakan nafas dalam dan batuk efektif kepada Adek Irma. Apakah Adek Irma bersedia? Tindakan ini memakan waktu 5-6 menit. Baik, saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu. Mohon ditunggu ya, Dek. Iya. Permisi, saya akan melakukan. Saya memasang perlek terlebih dahulu. Baik, sebelum 30 menit ke depan saya akan memberikan Adek air hangat terlebih dahulu ya, Dek. Yes. Tidak. Lanjut. Adek bisa permisi Adek, tangannya bisa diletakkan ke sini. Coba Adek tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Apakah Adek merasa perut Adek merasa mengembang? Iya. Baik. Tidak. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Adek. Adek tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, batukan. Sekali lagi Adek, kita kamu tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, batukan. Prosedur tindakan yang kita lakukan sudah selesai. Apakah ada keluhannya Adek? Tidak. Baik, saya akan mengambil alatnya. Semoga Adik lekas sembuh ya Dek. Terima kasih.